Molweni bethunana, ndiyathemba niphilile. Namhlanje ndizothetha ngo-DJ Warras. Memorial service yakhe namhlanje, and yeah, it is a sad day for South Africans. We have lost umuntu obebalulekile kwi-South Africa. Siyamkhumbula u-DJ Warras ube kwi-entertainment industry. We have watched u-SABC apho waye kwi-Live Amp beno-Luthando Shosha, ongu-Lutlove, LKG, Lerato Kganyago, and Pearl Thusi. And ibimnandi show yabo Adonwa Nalai, where they were playing umculo and a DJ sometimes. Ubengubhuti nje oBubble Shem. He was a very nice person. U-DJ Warras ke ukuze asutywe kukufa kuthiwa wa-approachwa i-owner of the Zambezi building ngoba inengxaki yoba ina-illegal tenants kwi-building yayo and abafuna ubhatala i-rent, and it's very difficult for i-owner to run the business because kaloku ufanele kubhatalwe amanzi, ama-rates, umbane and everything. So if there is no income ayenzayo, it's going to be difficult for i-owner ikwazi ukurendarisha i-services to abantu ababhatalayo i-rent because akayifumani kubo bonke. So that is when u-DJ Warras athi no, ndizokuncedisa mna, and beseqalile uqala kwakhe ke kwakhona ke the committee ebimharasa, the committee that was giving him threats, death threats, and uye wahamba ke wayovula i-protection order against those people, of which we are still waiting ke intoba amapolisa atsho ke intoba kwenzeka ntoni, and those people were taken for questioning. Xa besitsho we are still waiting. And ke ngoku what surprises me into yoba at the time eyaphaya i-bodyguard yakhe ibingekho, and kuthiwa lo mntu lona ubehlala ehamba naye qho xa ngaba eya kule building, but this time i-bodyguard yakhe ibingekho, and nayo I think will be taken for questioning into yoba wayephi, if wayegula fanele aprovide izinto, if wayesesibhedlele or umntana wengekho right kuzofanele aprovide kaloku, because you can't just be off at work with no reason to be absent, uyaqonda, atazihambele, because usuku olu belubalulekile ku-DJ Warras because ibilusuku loku-installa the biometrics kwi-building, which means into yoba abantu abahlala kule building bazosebenzisa umnwe ukungena, and there will be cameras to see into yoba kwenzeka ntoni kule building and outside. So ke ngoku ubefikele loo nto, and kuthiwa he stayed there for 2 full hours, uyaqonda. So lo mntu lo ombuleleyo bebesazi into yoba uzofika and uzohlala ixesha elide, and kuthiwa ke ngoku nokuphuma kwakhe uthe xa ephuma kwi-building kwakhona umntu omfowunelayo wathi makehle ezezantsi emotweni, uyaqonda, njengoba imoto yakhe emhlophe siyibonile ibipake phayana. So uthe xa esiya emotweni uhambe ethetha nefowuni, and then kwathi gqike aba-hitman, because kuthiwa ubengekho mnye njengoba kugqama umntu olirasta, a short dreadlock person, kuthiwa ubengekho mnye xa bechaza ke abantu, because ubulewe emini kujonge wonke umntu, uyabona. So and ubulewe wagqibe wazihambela umntu ombuleleyo akabaleka. So iyachaza loo nto into yoba i-country yethu nje is just lawless, uyabona. So I'm thinking into yoba sizoshiya abantwana sana kule country enjena, sishiya abantwana bethu kwi-country enjena, siyathula xa kwenzeka izinto. Wabulawa AKA kwiFlorida, wagqiba umntu wangena emotweni bahamba. Ayikho into eyenzekayo nangoku elo tyala elo. If njengakubuza into yoba kwenzeka ntoni, umntu angabambe yeka, ayikho into ephathekayo esingayitsho.
because akwazeki into yoba ngobani mastermind, because kaloku kuzo zonke as cases, even neka DJ Somebody and DJ Vintos, bakhona abantu ababanjwayo, but we need to know who are the masterminds. Uyabona, because kuzo zonke ezi cases fine uzobanjwa nomuntu lowo obhadelwe mhlambi lo 50,000 100,000 into yoba makambulali, but oyena mntu nguye lo oqhubekayo ebulala abanye abantu. Understand le nto? Uyaqhubeka abulala abanye abantu. So nalento ye-bodyguards ndiyacinga Chrisani kuthi i-bodyguards zakhe zazingekho, zazi-off, aka andikho sure bezakhe i-bodyguards zazikhona na, but ngendlela abulewe ngayo it shows into yoba nje i-bodyguards zakhe naye nje ukhona ucopho khona. Nanku naye ke uHarris bodyguard yakhe or bodyguards or i-team yakhe ke, the security company was supposed to be there. Understand? Iyoncedisana naye because besezifumene i-death threats. Why bengahambanga naye? I don't understand this. I really do not understand this. And this is very sad shame for abantwana bakhe. And niyeva into yoba uyachazwa. Ayikho into emnandi njengoba as umzali xa ngabe usweleka kuthiwe, oh, ndicingela abantwana bakhe. He loved his kids. Abanye utata kuzothwani ngabo mhla basweleka, because wonke umuntu uthetha into yoba yo bebakuthanda abantwana bakhe. He was a present dad. Yo, masileke nochoko bethuna na papa yini.